Wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nũwetie kana ngwatanĩo ya vamwe ngalĩkonĩ ya ũlei mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩkũsyoka ovisinĩ wa Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũkũlya matambya ala ũkunĩkĩli ala silikalĩ yĩendeesye kũkonĩa ĩvithũkĩa yĩla yatwaĩĩw'e kanisanĩ wa Wetema kũũye Othaya mwaĩnĩ mũthelu. Aineena ũthaithinĩ kanisanĩ wa PCEA, Roysambu nĩwaeleisye ũnyungunyĩsyo wake ĩũlũ wa ũkunĩkĩli wa kĩsanga kĩĩ, o na kwĩthĩwa ve na ũkũsĩ mwĩanu, maovisa ala matũlile mĩao mataaesa kwoswa matambya. Ĩngĩ nĩwenda silikalĩ na maovisa ma volisi kũnenga ndaĩa kũndũ kwa kũthaitha, aiweta kana matambya amwe nĩ ma kĩũmaamai. Boni Mũtisya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Aineena na athaithi kanisanĩ ũyũ wa Zimmerman kĩsionĩ kya Roysambu kaũndĩnĩ ya Kiambu, Rigathi Gachagua aweta kana ngwatanĩo ya ũlei nĩkũsyoka ĩngĩ ovisinĩ wa inspector mũnene wa maovisa ma volisi, kĩthĩana nĩmakũlya mĩtalatala ĩla yĩtwaĩĩw'e kũkony'a ũkunĩkĩli wa ĩvithũkĩa ya kanisa wa Wetema ũla wĩ kĩsionĩ kya Othaya. Kesho tutarudi kwa Inspector General of Police, tulikuwa huko 2 weeks ago tukitaka kujua nani alipiga kanisa na kwa nini hajashtakiwa. Tomorrow at 10 a.m., all of us will go back kwa Inspector General atuambie wale walipiga kanisa ya Kristo wakaumiza akina mama na watoto, kwa nini hawajapelekwa kotini? We'll do that tomorrow. Gachagua aweta kana ũkũsĩ ũla wĩvo nĩ mwĩanu ĩũlũ ũla matwaĩĩsye ĩvithũkĩa yĩĩ na kũvĩngĩĩsa ũthaithi, na kĩwĩu kyake nĩ kwona silikalĩ ĩtaenda kwosea matambya ma kĩmĩao maovisa ma volisi kana ene nthĩ ala matwaĩĩsye ĩvithũkĩa yĩĩ. Uchunguzi umemalizika na tunajua all the officers who attacked us in Wetima have been placed on the scene. Kwa member of parliament walienda kukula chakula baada ya kupiga kanisa, inajulikana. Lakini tunaona there is reluctance to forward the file to the DPP washtakiwe. Niambie serikali, until those people have been prosecuted, the Church of Christ cannot forgive the government. Wapeleke hao watu waliumiza sisi kanisani. Kwa sababu hiyo maneno ya kanisani, attacking a place of worship is a terrorist act, and all those who attacked Wetima Church and other churches are terrorists, and they should face the law, because that is the right thing to do. Nĩ kumana na kĩĩ vala waendeea umya wĩto kwĩ silikalĩ vamwe na maovisa ma volisi kũĩkĩĩthya kana nĩmanenga kũndũ kwa kũthaithĩa ndaĩa na mwanya mwĩanĩu, kwĩthĩwa makanisa kĩvathũkany'o monekete maivithũkĩwa nthĩnĩ wa ũtongoi wa ũmũnthĩ. We want to ask the government to respect the sanctity of places of worship. Ile vita tumeona kanisani, hasa ya PCEA, we were attacked in PCEA Mwiki, we were attacked in PCEA Kariobangi, we were attacked in ACK Wetima, and that attack of Wetima reminds us of the 2007 attack on Kiambaa Church. Ĩtina wa ũthaithi, Gachagua aivulana na atongoi angĩ na ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ nũmene vanene silikalĩ kũendeea na ũtũmĩa nzĩa ya kũlikya methoi kũvalany'a mbũmbano sya kĩũteti. Neno la kũtũma na atongoi angĩ maweta kana no nginya silikalĩ ĩla yĩvo ĩvete ũtongoinĩ vate kũtũmĩa nzĩa sya vinya kũemea kĩvĩlanĩ. Ya huyu Kasongo, waziri anaitwa Murkomen, huyu Sifuna na Babu walikuwa na mkutano Kitengela, ametuma polisi wakawapiga tear gas, akifikiria akipiga watu tear gas watampenda. Wewe Murkomen, umekuwa notorious kwa kutumia polisi kuhangaisha Wakenya, lakini vile mmepiga Sifuna, mmepiga Babu, ndio mambo yenu imeharibika zaidi na ndio mtapata shida. Harambee! Vuguvugu la tatu limeanza. Tuko na wazee mbele yetu ambao watatuongoza na hekima. Ukisikia kule Kitengela vijana wanafanya kazi, Siaya kazi inaendelea, Central kazi inaendelea, Kisii kazi inaendelea, Ukambani kazi inaendelea. Ukiona jicho pevu, ujue kuku kashatolewa manyoya, kazi imebaki ni kukula. Si namna hiyo? Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Harambee! Gĩthũrayo. Tũisonga na mbee, seneta wa kaũntĩ ya Kitui Enock Okiyo Wambua nũmũtũlile mũtĩ mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee, Doctor kwenda kũete kĩvũthya kwĩ mbaĩ ya Mũkamba na mũtongoi wa mbaĩ ĩno Kalonzo Musyoka. Aineena kanisanĩ wa Matiang'i kũtia ngwatanĩo ya ngalĩko ya ũlei ethĩwa ndekwĩw'a mwĩanĩe nĩ ala angĩ ngwatanĩonĩ ĩsu. Kavindanĩ kau, Kĩo nũmyendie ngwatanĩo ya ũlei kũtangaasa mbee wa mwei wa thanthatũ, aiweta kana Kalonzo nĩwe ũtonya kũkĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ĩsu ya ũlei. Osea Kĩmanzi nũtũmbanĩisye maũvoo. Aineenea kanisanĩ wa AIC Kaĩ wodinĩ ya Nũũ Mwingĩ ya Katĩ, kĩĩonĩ wa Matiang'i kwa kĩla ũkũweta ta ũkwenda kũete mũanĩko ngalĩkonĩ ya ũlei kwa kũendekethya kwĩkwa ũkunĩkĩli kwa ũla ũkokĩlya kĩvevelo. Aiweta kĩĩ ta kwenda kũete kĩvũthya kwa mbaĩ ya Mũkamba, na mũno mũtongoi wa mbaĩ ĩĩ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Nimesikia kiongozi mmoja wetu anaitwa Bwana Matiang'i ameanza kuleta shida katika maneno ya the presidential candidate wa opposition. Anaanza kusema sasa, mahali tumefika, we want sijui scientific research, sijui nini, tujue nani atachaguliwa akuwe. Hatutakubalia watu wakae chini waongee, wakubaliane. Sasa mimi nataka niseme hivi, kwa sababu hawa sasa watu wameanza kutumanage. You know, we are now being managed in a very, very funny way. Hii maneno ya kuwa managed kama Wakamba, na sasa naongea nikiwa nyumbani, maneno ya Mkamba kuwa managed in respect of the presidential candidature ya opposition, hiyo maneno iliisha na election ya 2022. Ũu wĩ o vo, Kĩo ayongela na kwasya kana mũnini ũũ wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee, Doctor Fred Matiang'i, ta ũkũtũmĩka kũete mũvalano ngwatanĩonĩ ĩĩ, aimũkũlya kũvetanga ngwatanĩonĩ ĩĩ ethĩwa ndekwĩw'a e mwĩanĩe nĩ mawoni ma atongoi ala angĩ. No more. Please. Clear the way. So that we know tuko na nani na hatuna nani. No, me, I believe, na hii nasema nikiwa ni wa watu wangu. I strongly believe that Matiang'i is being used by the system to bring confusion in the opposition. That's what I believe. Yeye mwenyewe kama sio hiyo, he must draw the line and go with the decision of majority. Wale vile unasikiza kila mtu anasema, "Nataka Kalonzo." Kila mtu anataka Kalonzo, anataka Kalonzo. Sasa wewe, maneno ya scientific, sasa hizo ni vitu gani unataka kutuletea? Kavindanĩ kau, Kĩo aikũlya ngwatanĩo ĩĩ ya ũlei kũkalaata kũtangaasa ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ĩĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte mbee wa mwei wa thanthatũ mwaka ũũ, aiweta kana Kalonzo nĩwe weka kũtonya mwanya ũũ. Hao watu wa opposition, by the time tumefika June, wapatie Wakenya who the presidential candidate is. Nyinyi mnasema presidential candidate atakuwa ni nani? Nyinyi mnasema presidential candidate wa opposition atakuwa ni nani? Sasa, hao watu wajue hivi. In that team, hakuna kiongozi mmoja ambaye amehitimu kuwa presidential candidate kushinda Kalonzo Musyoka. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kaĩ, wadinĩ ya Nũũ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Kavindanĩ kaa, mũaanĩko mũnene wendee na ũkũsĩ wa kyamanĩ kya ODM, amwe ma amemba matongoew'e nĩ mwandĩki mũnene wa kyama kya ODM, Edwin Sifuna, nĩmatambũkie mũsyĩnĩ wa Kitengela, kauntinĩ ya Kajiado, ũmbano ũla ũvatisĩtwe ta Linda Mwananchi. Ndongoi ithi na ila siũleana na ũtongoi wa President William Ruto nithingĩlĩĩle kana kyalo kyoo kya kwĩmũĩnĩkya President William Ruto nyuvaninĩ ũkĩte wa 2027 nĩkyambĩĩa, na mayĩsa kũsyoka na ĩtina kũmantha ũtongoi mwaĩlu kwa nthĩ ya Kenya, vala ndongoi kuma syamanĩ ingĩ sya kĩũteti kĩvo kĩla kya Wiper nĩsiatanĩte na Edwin Sifuna ndambũkanĩ ĩno ya Kitengela. Ona ũu wĩ o vo, ona ũu wĩ o vo, atongoi asu nĩmathingĩlĩĩla kana ũmbano ũsu na ũla wĩ mũu nĩwũmbũkiw'e nĩ maovisa ma volisi ĩtina wamo kũmekĩsya ene nthĩ nzeve ya kwĩtũkya methoi. Mwaka Mweũ nũtũmbanĩisye maũvoo. Ndongoi ithi itongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna, ngavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Embakasi umĩlonĩ wa sua Babu Owino nĩsyatambũka Kitengela kauntinĩ ya Kajiado, vala makomanaa na makili ma ene nthĩ maiendeesya kaũ woo ĩũlũ wa ũtongoi wa President William Ruto, maitangaasa kana President Ruto no enũkie ĩtina wa ũnyuvani ũkĩte wa 2027. Vijana ria! Vijana ria! ũlei kwa vamwe imũtetea seneta wa kaũnti ya Ilovi Edwin Sifuna na ũla ũnakuthũiwe kuma mwanyanĩ wake tawe mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM, vala matũla mũtĩ ũtongoi wa kyama kyu kya ODM kwa kwĩthĩwa mena kĩeleelo kya kũthoosya kyama kĩĩ kwa President William Ruto. Wanajaribu kutisha Sifuna, wanajaribu kutisha Caleb Amisi, wanajaribu kutisha Babu Owino, wanajaribu kutisha Orengo, wanajaribu kutisha Osotsi. Sasa hawawezi. Sasa wale wengine wanajaribu kuuza chama cha ODM kwa Ruto. Tunawaambia, Bwana Ruto, kama umewapatia deposit, waambie wakurudishie pesa yako. Wananchi wako na Sifuna, Orengo, Osotsi, Babu Owino, Amisi na sisi wote. Nataka nielezee watu wa ODM ambao wako Mombasa, wamrudishie Ruto pesa zake. Mambo iko hapa Kitengela. Kitengela oyee! Kitengela oyee! Kitengela oyee! Aa nĩmaweta kana President William Ruto ta ũkengete ene nthĩ kwa kũmatha syĩndũ mbingĩ na ila ũtaĩanĩsya, vala mamũtũla mũtĩ kwa kũema kwĩanĩsya ituĩ 10 sya wĩw'ano wake na ũla waĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ kya ODM, mũtũtia Raila Odinga. Sisi watu wa ODM, baba alituacha na 10 points agenda, na tulikuwa na vitu viwili muhimu kwa watu wa Kitengela. Ya kwanza, wale vijana ambao waliuawa hapa, baba alisema wapatiwe fidia. Wamepewa fidia? Na akasema wale polisi walihusika washikwe. Polisi wameshikwa? Baba alisema server ifunguliwe. Server imefunguliwa? Kavindanĩ kau nĩ kwakũsĩwa nduuthĩ ĩtina wa maovisa ma volisi kũmekĩsya ene nthĩ nzeve ya kwĩtĩkya methoi, kĩndũ kĩla kyamina ũmbano ũũ. Mbona wanatutupia tear gas mkutano wetu? Zima hiyo kitu. Uko wapi? Zima hiyo kitu, sisi si waoga bwana. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. Ndongoi ya kyama kya ODM Oburu Oginga nũvyaĩie ĩtheka nzeke sya kũlũngya mũandĩki mũnene Edwin Sifuna aineenea kanisanĩ. Sifuna nũthĩsye kana Sifuna anavetangiwe mwanyanĩ wa mũandĩki, ĩndĩ ndanevetangwa kyamanĩ. Daniel Mwongela ena maũvoo. Ĩndĩ nĩna kanisanĩ wa Miracle Church, ũla wĩ Makupa, Mombasa, Oburu nĩwavĩĩa ĩtheka ndeto sya kana mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM Edwin Sifuna nũkwĩthĩĩtwe kyamanĩ, ndaweta kana avetiwe mwanyanĩ ũsu wa mũandĩki mũnene, ĩndĩ aendeea kwĩkala e o memba nthĩnĩ wa kyama kĩĩ. Our party will continue to be united. We are going to be united and we shall not allow divisive forces to divide us. What we shall not allow in our party is indiscipline. Party must have discipline. It is just like a club. If you don't follow the rules of the party, you keep out of the party. That is why we are saying that we have our SG, Catherine Omanyo, and the other SG, party ilisema yeye akae nje kidogo kwa sababu ya kukosa nidhamu. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala waelesya kana ĩtambya yĩĩ no syũkana na mĩao ĩla nĩtwe ya kyama kĩĩ ya kũlũnga mĩtuo na mĩkalĩle, vala ĩtambya yĩu yĩna ũkũno kwa mwanya ũsu wa mũandĩki mũnene, ĩndĩ ti kũmũveta kuma kyamanĩ. Somebody must feel some little pain for being indisciplined, so that the party can continue to be united. The party cannot be based on fear. There's nobody who is indispensable, including me. Hata kama mimi nikikosa nidhamu, nitolewe. Namo atongoi angĩ ungu wa kyama kĩĩ kya ODM nĩmaendeea na ũthingĩlĩla kana kyama kĩĩ kĩĩsa kũaanĩka na kĩĩsa kũlikĩlwa. Maendeea ũtetea ũũmwe wa kyama kĩĩ kya ODM kĩla kwa ũu kĩendee kwoneka kĩendee na ũthingithya mĩĩ na atongoi amwe kwoneka me na mĩũngamo myetu yĩ kĩvathũkany'o. Kama hapa kama SG, Secretary General of the biggest party in East and Central Africa, ODM. Sisi kama chama tumekaa miaka 20 na hatujaingia serikali, na chama inaundwa kwa kupata serikali. Political parties are formed to capture power. In 2027, tunajiprepare. We are getting ready to capture power. So ikifika 2027, ODM will be the ruling party or part of the ruling coalition, but not the opposition. Hiyo ndio mambo tuko nayo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Twĩelekany'a na maũvoo asu, ikundi ya Red Cross yĩ mũamba na silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩyĩthĩiwe ĩitwaĩĩsya kyalo kya kũthi na maaũ kya kĩlomita 5 kũũya Wote kauntinĩ ya Makueni kũtanĩa myaka 60 ya ũthũkũmi wa mana kwĩ mwene nthĩ, vamwe na kũsomethya ene nthĩ ĩũlũ wa mathĩna ma kĩlĩko, vamwe na kũtangaasa mathĩna ala mekũmbĩlaa ene nthĩ, na ĩtina kũtwaĩĩsya kyathĩ kĩnene kya kĩwanzanĩ kya Wote Green Park. Minista wa mĩtiũko wa kaunti ya Makueni, Nicholas Masila Nzioka, nũmakũlilye ene nthĩ kwĩvetangana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, aiweta kana nikũmaĩsya mathayũ. Titus Makau nũtũmbanĩisye maũvoo. Amenitendea, Emanueli amenitendea. Nĩ kyathĩ kĩla kĩthoketwe nĩ andũ aingĩ kĩwanzanĩ kya Wote Green Park kũtanĩa myaka 60 ya ũthũkũmi wa mana wa ĩkundi ya Mũsalaba Mũtune kwĩ ene nthĩ. Na vala kyathĩnĩ kĩĩ, minista wa mĩtiũko Nicholas Masila Nzioka wakũlya ene nthĩ mevetangane na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Funza. Mmesikia mambo ya drug and substance abuse. Eh? Nawahimiza msishiriki mambo ambayo yatawapotezea maisha yenu. Tushirikiane, tuangamize drug and substance abuse katika shule zetu, katika jamii zetu na katika mazingira ambayo tunaishi. Ndio tuwe na vijana na viongozi ambao watakuwa viongozi wa kaunti yetu na taifa letu la Kenya katika siku za usoni. O ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ kwĩthĩawa me mũsitalĩnĩ wa mbee kwaĩlya mawĩthyũlũlũko, ayelekelya ũtao kwĩ syana sya sukulu kũvanda mĩtĩ masukulunĩ moo, aiweta kana syĩ na ĩvuso ĩseo ya kũsũvĩa mĩtĩ ĩĩ yĩla syĩ masukulunĩ. Enda upande mti mmoja tu kwa shule yenu na unyunyizie maji. Uhakikishe hiyo mti imekua. By the time utoke kwa hiyo shule, hiyo mti itakuwa kubwa na utakuwa umebadilisha kwa njia moja mazingira yetu. Ũneeninĩ wake, vala Masila wamakũlya ene nthĩ methĩawe makĩatĩĩa makinya ma ĩkundi ya Mũsalaba Mũtune kwa kũmalaĩla ala avinyĩĩe. Jua kila mmoja wetu, hata kule nyumbani, kuna nguo ambazo hatuvai na kuna watu ambao hawana nguo, kuna watu hawana chakula, kuna watu ambao wanakumbwa na shida ya uhaba wa maji. Ile hela kidogo tutakusanya itaenda kwa njia moja au nyingine kusaidia watu kama hao. Ilinyesha kidogo, hawajapata chakula. Hawa watu watakuwa wanahitaji chakula. Kuna sehemu zingine kule Kaskeu, kule Mukaa, Kee, Kalawa, Mlimani na sehemu zingine za Makueni, watu hawajapata chakula. Huku Mtito Andei, Nguu, Masumba, kuna sehemu nyingi, hata Emali Mlala, some parts hawana chakula. Kwa hiyo mimi nasema hivi, ile kidogo kila mtu atachangia, itasaidia wale watu ambao wanakumbwa na janga la njaa. Naongea kwa niaba ya serikali ya kaunti yetu ya Makueni. Wakati Kenya Red Cross wanaadhimisha miaka 60 ya service to humanity, service to humanity, tutatembea unyo kwa unyo na Kenya Red Cross ili tuhakikishe watu wetu na watu wa Kenya wamefaidika. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kĩwanzanĩ kya Wote Green Park, kĩla kĩ sub-kaũntinĩ ya Wote, kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Twĩlika nthĩnĩ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, atekũeleeka nesa kumana na mũũngamo wake wa kũkwata mbau silikalĩ kwĩsĩla walan'yo wa broad-based, Na o ĩngĩ aileana nayo, mũtũtia Raila Odinga atiie kĩvũsavũsano kũu kyamanĩ kyake kya ODM ĩtina wa kũtiwa nĩ thayũ mwainĩ wa 10 mwakanĩ mũvĩtu. Mũvũvũano ũla ũendeeye kũaany'a kyama kĩĩ ilungunĩ ilĩ. Kĩlungu kĩmwe kya Linda Ground kĩikwata mbau silikalĩ ya President William Ruto, na kĩngĩ Linda Mwananchi kĩyina mwalĩ wa one term, o ta mĩũngamo ya kĩkwĩlĩ ya mwĩso wa mũtũtia Raila Odinga. Ken Mũlinge na maũvoo. Ũvanĩwe kyathĩ kya kũtanĩa myaka 20 kuma kyama kyake kya ODM kyaseũvw'a mboka ĩla yaatĩĩwe nĩ ũwau wake na ĩtina kũtiwa nĩ thayũ mweinĩ wa 10 mwaka mũvĩtu. Kũchanganyĩkĩwa kũla mũtũtia Raila Odinga watiie kyamanĩ kĩu kũendee kũya kyama kĩĩ nthĩnĩ kwa nthĩnĩ. Ũneeninĩ wake, Raila Odinga akwata mbau silikalĩ wa broad based ũla wĩkie wĩw'ano wa kũthũkũma naw'o ena President William Ruto mavinda angĩ ayĩũkosoa kwa vanene. Kĩndũ kĩla kyambĩĩsye kũseũvya kambi ilĩ, ĩmwe ya aatĩĩi make ala wanenganie kũthũkũma silikalĩnĩ ĩĩ na ya kelĩ ya ala maleana na silikalĩ wa broad based. Kambi ĩla yatongoew'e na ĩtongoew'e nĩ seneta wa Nairobi, Edwin Sifuna. Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kimaoni, sema yako. Sema yako. Si hiyo ndio demokrasia? Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema, hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. Huyu baba Raila Amolo Odinga, hakuna mwanasiasa Kenya hii ambaye anatusiwa, kukejeliwa, kukosolewa zaidi yake. Na amenifunza kwamba, Sifuna, unapokosolewa, inamaanisha wewe ni kiongozi. Tati yekiwe na katĩ wa kambi ilĩ na kũvanĩa ũmwe na ngwatanĩo mũkwangũlany'o mũvĩno ũendee kũkũsĩwa katĩ wa syo myei ĩna ĩtina wake kũtiwa nĩ thayũ. Mũtongoi wa oyu wa kyama kĩĩ, Oburu Odinga, ayoneka kũema kwĩanĩwa nĩ demokrasia ĩla Raila Odinga wanenganĩte kyamanĩ kĩĩ ya kĩla ũmwe kũneena mawoni make. Kĩla kĩla kyothotheeie kũvetangwa kwa Edwin Sifuna ta mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ kya ODM kyumwa kĩĩ, ĩndĩ atũngĩĩwa nĩ koti. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable me, yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected. Remain a loyal member and the duly elected Secretary General of the ODM party. I remain committed to the struggle for a fair, just and democratic Kenya. Internal differences in opinion go. My only crime is that I have refused and I oppose any plans and schemes within the party to support President William Ruto's re-election, because I have held and continue to hold the firm position that this country cannot afford another 5 years of this expensive, divisive, incompetent and disastrous Ruto misadventure. Mwanĩko ũũ wĩtia kambi ilĩ syĩ mbaanĩku mbeange na kwambĩĩa kũkũna maleve sianĩkĩte vala wakyumwa ũũ kambi ya Oburu Odinga ya Linda Ground yatwaĩsya kampeini kĩwanzanĩ kya Tononoka Grounds mũsyĩnĩ wa Mombasa, na wa kambi ya kelĩ ya Linda Mwananchi ungu wa ũtongoi wa seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, ngavana wa Siaya James Orengo na mũyumbe wa Embakasi East Babu Owino katĩ wa atongoi angĩ atwaĩsya kampeini mũsyĩnĩ wa Kitengela, kaũntĩnĩ ya Kajiado. Ũtena kwokea ngũa nĩko kyamanĩ kĩĩ kya ODM kwĩsĩla kũmwĩkya nza Sifuna ũmbanonĩ wa katatũ wa kyumwa kĩĩ kĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ. Ũvyũ ũngĩ ũnakuwe Deputy President Kithure Kindiki kũvata Deputy President na mwanya wake kwoswa nĩ kyama kĩĩ kya ODM. Ũkĩ ũla ũkũniwe malĩvo mũthyanĩ wa kyumwa kĩĩ nĩ ateti ma kyama kĩĩ kya ODM vala mwanya ũũ ũmelelwe mata nĩ ngavana wa Homa Bay Gladys Wanga na ngavana wa tene wa Mombasa na minista wa oyu wa lato wa nthĩ Ali Hassan Joho. Ũkĩ ũla ũvyaĩwe ĩtheka vyũ na atongoi ma ĩlembeta Mount Kenya evo ngavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki na Professor Kithure Kindiki we mwene. Tumemwambia Dr. Oburu aendelee na mazungumzo, akianza na vile vyama ambao tuko nao na akili sawa, akienda na UDA. Isipowezekana, tunaenda kwa wengine. Isipowezekana, tunaenda sisi peke yetu kama chama cha ODM, tunaingia katika uchaguzi. Lakini sisi kama wamama milioni 28, sisi tunasema dunia isimame kwa mara ya kwanza, vile baba alitaka wakati alisimama akachagua mama kuwa deputy president wake, ijapokuwa hakufika safari. Kama kweli Rais Ruto anampenda baba na anaenzi yale yote mema alitenda, aturudishie mkono wa mama, afanye candidate ni yeye na wa pili akifuatilia Deputy President ni ya chama cha ODM na ni mama kutoka ODM. That is a seat that is not negotiable. Kabisa, it is not. As far as we are in broad-based government, as one government or broad-based government, the seat of the Deputy President is not negotiable. It has to remain with Professor Kithure Kindiki. However, should the ODM really insist they have to stay in broad-based government, they don't want that seat, we are willing to make one very, very simple compromise. Because the president is UDA, we can lend them Kithure Kindiki to be in ODM, and he can still remain as the deputy president of Kenya. Tutapangana vizuri, hakuna siasa itatushinda. Msibabaishwe na mambo kidogo kidogo ambayo mnasikia hapa na pale. Ni vile sisi tunajua kuna majira, kuna time ya siasa, kuna time ya kazi, na ile kitu inasaidia kiongozi ni kazi na jasho yake, sio kelele ambayo amepiga. Kalata kaa ka kĩũteti kaendee kũthokwa, ataalamu ma kĩũteti meweta President William Ruto ethĩĩtwe na kĩanda kĩnene kũsongya ndama kyũthinĩ kĩĩ. Ĩtambya ya kũlota Ida Odinga mũvĩanĩ wa nthĩ yonthe wa maũndũ ma mũthyũlũlũko wa UNEP ĩweta kana ta nzĩa ya kũmũvĩvya ndakakwate mbau kambi ĩla ya ũlei kyamanĩ kya ODM. Ĩtina wa Winnie Odinga, ũla nĩ mũmbunge wa Yala, kwĩtha ayeekea ũkalĩko ũsu wa alei ma kyama kĩĩ kya ODM. Nĩ livoti ya ũkũmbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũsyaĩĩsya mwendwa, saa 1 watilĩka ndatĩka 27, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ndatĩka mbũthũ syũkĩte nĩtha ngĩũnengelelya mathangũ, o tondũ kana maũvoo tondũ manenganĩtwe nthĩnĩ wa ĩthangũ ya The Daily Nation na ĩthangũ ya The Standard. Ndũkathi vaasa.